بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал, нилъеда лъала цо бокьараб алат нилъеца мисалалъе босанани, махӀциналъул гъат жинда тӀад чӀвараб. Цо цӀакъго доб махӀцун бугеб мехалъ, нилъеца абула къапа чӀван бугила гъолда тӀад. Доб чуризе бацӀцӀадаб нилъеца иццулъим тӀаде тӀунаниги, доб алаталде биччаларо доб тӀад бугеб гъаталъ, нахъе рехула лъим. Нилъеда гьеб мехалъ тӀалъула цин тӀад бугеб доб махӀцин нахъе ине гьабизе, цинги доб лъеца асар гьабизе ккани, нилъее къварагӀараб доб алат чуризе букӀа, доб бацӀцӀад гьабизе букӀа. Гьединго букӀуна, диналъул вацал, инсанасул ракӀги. Нилъеца гӀемер мунагьал гьарураб мехалъ, ракӀалда сверухъ гъат чӀола мунагьазул. РакӀ бицат гьабула. Гьеб мехалъ доб лъим махӀциналъ нахъ чӀвалеб гӀадинан, нилъеца дов мунагьаздаса цӀуни тӀалаб гьабичӀунани, нилъеца дов мунагьаздаса тавбуги гьабичӀунани, гӀемер Аллагь рехсеялдалъун, Къуръан цӀалиялдалъун доб ракӀалда тӀад хӀалтӀиги гьабичӀунани, нилъее бицараб аят букӀа доб Къуръаналъул, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис букӀа, ялъуни гӀуламаазул рагӀаби рукӀа, вагӀза-насихӀат кинабниги жо къабул гьабулареблъун букӀуна нилъер ракӀ. Нилъер ракӀалъ доб нахъе рехула ракӀалъ доб. Къуръаналъул аят бугин, Аллагьас гьадинаб хӀинкъи кьолебги нилъейила абуниги, рекӀее асар щоларо долъул. Гьеб мехалъ нилъеда байбихьула Къуръаналъул аят букӀа доб, аварагасул хӀадис букӀа доб, гӀадатияв гӀадамазул, инсанасул каламалда релълъуна нилъее. Щибго асар букӀунаро. Гьеб нилъеда бихьула, жакъа нилъеда аскӀов вукӀарав диналъул вац хвезеги хун, дов ракьулъ лъолеб мехалъгицини, нилъее кин доб дарслъун гӀолареб, кин нилъее дов хвелалъ асар гьабулареб, цинги доб букӀуна мунагьаца ракӀ бицат гьабураб мехалъ бугеб жо. ТӀоцебесеб иргаялда нилъеца хӀалтӀи гьабизе ккола ракӀ бацӀцӀад гьабизе. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда жаниб буго: «ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьила, балагьуларила нужер чурхдухъги, нужер сипат-сураталъухъги, кинав мун къуватав вагасаналъувищ вугев яги берцинаб сураталъувищ вугев, ولكن ينظر إلى قلوبكم». Кин бугониги, Аллагь балагьулеб бакӀал буго инсанасул ракӀ. ТӀаде балагьун черхалдасан Аллагьас дуе ахираталда гьабулеб жо гьабуларо жаза. Инсан хвезеги хун, молодаги лъун, гьадаб хабал рагӀалде щвезегӀан, нилъер бусурманчиясул кинаб букӀаниги щаклъи гьечӀо хабалъ бугеб хӀисаб-суал, Мункар-Накирас гьабулеб цӀех-рех, доб жо хӀакъаб букӀиналда, хабалъ нилъее хӀисаб-суал букӀуна нилъеца гьабураб жоялъул. Гьадаб хабалъе щвезегӀанго, гьаб молодаги лъун доб хабал рагӀалда, хобалде жанибе бегьизегӀан доб мали, гьагъаб заманалда жанибго ТӀадегӀанав Аллагьас жиндирго ТӀадегӀанлъиялда хварав чиясде цӀехолила 40 суал. Хабалъе щвезегӀанго бугеб жо буго. Гьеб 40 суалалъа тӀоцебесеб суалго кьола ТӀадегӀанав Аллагьас дов лагъасе: «Я дир лагъила, гьабщинаб сонаца дуца хӀаракат бахъанила гӀадамал балагьулеб бакӀал, дурго загьирияб черх, дурго магӀишат, гӀадамазда бихьулебщинаб жо берцин гьабизе, доб къачӀазе долда тӀад мун хӀалтӀана. Амма дуца цо дагьабниги заман биччачӀила, жив щибаб къойил балагьулеб гьеб ракӀалде тӀад хӀалтӀи гьабизе дуца дагьабниги заман биччачӀила. Дуца гьабулебщинаб гӀамалги гьабуна дие гӀоло гуреб, цолъиялиго гӀоло. Мунги вукӀаго дир рахӀматаца сверунги ккун. Кинабниги гьаб нилъеда сверухъ бугебщинаб Аллагьасул рахӀматги букӀаго, гьабулебщинаб жо дуца гьабуна дие гӀоло гуребила абун Аллагьас нилъеде. Гьаб рузманалда гьарулел вагӀзаби гуро, гьаб гьечӀого рузман рикӀкӀунарого, диналъул вацал. РикӀкӀуна. Гьаб вагӀза гьаби шартӀ гуро рузманалъул. Гьаб гьечӀониги рузманги рикӀкӀуна, рузманалъул щолеб ажруги щола. Гьаб дуниял мазрагӀатул ахират бугила абулелъул, ахираталъе хур бекьулеб бакӀал. Нижер мурад-къасд букӀуна диналъул вацазде, бусурбабазде, рузманалде данделъарал чагӀазе дагьаб кантӀи-роцӀиналъе бицине, доб ахираталъе хур бекьулеб бакӀилалъидаха абун бугеб магӀнавияб къагӀидалда. Гъоб хур кинан бекьулеб, дуниялалдаги ахираталдаги гъоб хуралдаса пайда кин босилеб, гьагъалде нилъ кантӀизари, гьеб букӀуна вагӀза гьабулев чиясул къасд-мурад. Щай доб ахираталде щвараб къоялъ нилъ щибго жо кодоб гьечӀел чӀорогоял чагӀилъун хутӀунгутӀизе. Цинги жакъа рузман къо бугин, значит, вагӀзаги букӀуна гӀадаталда рекъон. Цинги гьедин гуро къасд букӀунеб. Гьаб гӀемерисел бусурбаби росулъ ругел рузманалда кӀола цойде данде гьаризе. Гьеб мехалъ хӀаракат бахъула. Цо щиб бугониги бусурманчиясе пайда бугеб дуниялалъул рокъобги ахираталъул рокъобги бицине. Нилъеда кӀочене рекъоларо ТӀадегӀанав Аллагьас нилъ гьаб дуниялалде щай риччан ругел. Нилъее бокьа-бокьараб гьабизейищ риччан ругел, ялъуни цо хӀал бихьизе, жиндего гӀибадат-тӀагӀат гьабизейищ риччан ругел. Доб жо нилъеда кӀочене бегьуларо. Гьаб дуниялалъул рокъорги рукӀун, нилъеца кӀвараб хӀалалда гӀибадат-тӀагӀатги гьабун, цинги кӀалалги ккун, садакъа-хайратги гьабун, нилъеда хӀал кӀвараб гӀадамазе, бусурбабазе кумекги гьабун, ахираталъул рокъоре щвараб къоялъ гьабунщинаб жо гьавагьинго ине нилъее бокьуларелъул. ВагӀза-насихӀаталда бицунеб жо букӀуна, додинан нилъеца гьабураб доб гъейин ахираталда нилъеда батизе, доб хвезабулеб жаладаса цӀунизе. Ялъуни доб ахираталда батулеб жо цӀикӀкӀине кин гьабилебали, гьеб букӀуна мурад-къасд. Доб цо нухалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, асхӀабзаби ракӀарараб бакӀалда цӀехолаха асхӀабзабазде: «Нужеда аскӀов чӀого хутӀарав чи щивила вугев? ЧӀого банкроталде ккарав чи?» АсхӀабзабаца абулаха: «Я Бичасул авараг, нижеда аскӀов чӀого хутӀарав чилъун рикӀкӀуна жиндир я диргьам гуреб, я боцӀи-мал гурев гьединав чи». Аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам: «Жиндир умматалъул чӀого хутӀарав чи вуго, ахир къиямасеб къоялъ вачӀунев дов чи гӀемераб жинца гьабураб какги бараб, кӀалалги, садакъа-хайратги, гӀемераб лъикӀлъигун цадахъ довеги вачӀун, цо заманалда байбихьулила хӀисаб-суал гьабулеб мехалъ, щивав чи вачӀине аскӀове жиндир хӀакъ тӀалаб гьабун. Цо пуланав вачӀуна, гьес дида кьабун букӀана. Цоги пуланав вачӀуна, гьес дир боцӀи-мал кванан букӀана. Цоги пуланав вачӀуна, гьес дида тӀад зулму гьабун букӀана». Нилъеца гьаб дуниялда гьарулеб, нилъеего кколареб жоялде нилъ гъорлъе лъугьараб мехалъ. Ялъуни гьес жиндир цо ракьул кусок букӀана ккун, гьес би гӀодобе тӀуна. Гьагъадинанги гьабун вачӀа-вачӀарасе гьасул дол лъикӀал гӀамалаздаса кьола дов чиясе. Доб бищун гӀадилаб букӀине бугеб судлъила доб ахираталда. Гьанже дов чи рази гьавизе гьасул лъикӀаб гӀамал кьола доб къадаралда, дос гьабураб заралалда рекъон. Кьун-кьун гьадинанги гьабун аварагас бицунебго, гӀалайгьиссалату вассалам, кинабго жо лъунила гьав чиясул, добщинаб дуниялда гьабураб лъикӀаб гӀамал лъугьана. Жегиги досие налъула ругила дура цере. Гьанже дозда щиб гьабилеб? ТӀадегӀанав Аллагьас абула дозде: «Гьав лагъасул лъугьанаха лъикӀаб гӀамал, Гьанже щияв чи жиндирго нафс хвасарлъизе жуго чӀехӀазевги къолъила дов. Гьанже дов чияс абизе бугила доналъулас, жиндир батани квешал гӀамалал кьела доб къадаралда гьесие. Гьагъадинанги гьабун, ахираталъул рокъове гӀемераб лъикӀаб гӀамалгун, гӀибадат-тӀагӀатгун вачӀарав чи ахираталда, ахиралда дов лъугьунила гӀемераб мунагьазул гохӀ аскӀоб бакӀарав чилъун. Гьагъал мунагьалгун дов чуризе жужахӀалдеги рехулна. Гьелъцинги, диналъул вацал, нилъеца гьаб дуниялда ругегӀан мехалъ хӀаракат бахъизе ккола, нилъеда хӀалкӀвараб гӀибадат-тӀагӀат гьабизеги, лъикӀаб гӀамал гьабизеги. Нагагь нилъеца доб гьабичӀунани, доб ахираталда хвасарлъи нилъее букӀунаро. Цо гӀолохъанаб заман гьавагьинго арав чанги чи вукӀуна. Доб заманалда гӀибадат-тӀагӀаталде кӀвар кьечӀогун ялъуни хадув Аллагьасул кантӀизавурав. Чанго батӀа букӀуна, батӀа-батӀа гӀадамазул къокъаби. Кин бугониги, жакъа Аллагьас кьураб заманалдасан пайда босун, жакъа Аллагьас кьураб къоялдасан пайда босун, нилъеца хӀаракат бахъизе ккола доб ахираталъул рукъалъе хӀалтӀизе. Нилъеца гьанирги рукӀун лъикӀаб гӀамал гьабичӀунани, доб ахираталде щвараб мехалъ ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда жаниб абула буго, нилъеца абизе бугеб жо, ахираталде щвараб мехалъ. Аллагьас абула буго, нужеца лъикӀаб гӀамал гьеб дуниялда гьабичӀунани, нужеца абизе буго ахираталда доре щвараб мехалъ, БетӀергьан Аллагьасдехун: «ФаржигӀна нагӀмал салихӀан». Жал нахъ руссинарила, жидеца лъикӀаб гӀамал гьабизе бугила. Доб кинабго жо бихьизеги бихьун, якъинго ракӀги чӀараб мехалъ, цинги гьаб дуниялда ругеб мехалъ гӀуламааса бицараб жо гӀечӀо чиясе, цинги бихьараб мехалъ ракӀги чӀун, доб якъинлъараб мехалъ цинги лъугьунила дов жал дуниялде риччайила нахъе. Жидеца лъикӀаб гӀамал гьабила. Гьеб мехалъ Аллагьасул рахъалъан ахӀула: «Я ахӀмакъ, ле, ахӀмакъав чи! Анта мин гьунака тажи, мун доваса вугила вачӀина. Мун нахъе дове кивейила? Мун витӀун вукӀан дове гӀамал гьабизе. Дуца гьабичӀо, нахъе нух букӀунаро». Гьелцинги, хириял диналъул вацал, гьадинаб къо нилъеде тӀаде бачӀинегӀанго, нилъеца хӀаракат бахъизе ккола нилъеда хӀалкӀвараб куцалъ гӀибадат-тӀагӀат гьабизе, гӀадамазе зарал гьабичӀогун тезе. Мунагьал рукӀуна Аллагьасда гьоркьор, лагъасдаги Аллагьасдаги гьоркьор ругелги, лагъзада нилъеда гьоркьор ругелги рукӀуна. Аллагьасдаги лагъасдаги гьоркьор бугеб мунагь бигьаяб жо буго. Щай доб? Дуца тавба гьабун, ракӀ хӀелун, дуца Аллагьасде гьарани, Аллагьас тӀаса лъун тола доб. Ялъуни гӀисинал нилъехъан ккарал мунагьал нилъеца гьабураб лъикӀаб гӀамалалъ чурула. Амма лагъзадерида гьоркьоб бугеб мунагь Аллагьас дуца тавбу гьабуниги, лъикӀаб гӀамал гьабуниги, щиб гьабуниги Аллагьас чуруларо, гьав пуланав чи дудаса, дуда тӀаса лъун гурого, гьасул разилъи къварагӀун. Гьединан букӀуна мунагьазул къадар. Нилъелъ бакӀарани, я вагӀза-насихӀат къабул гьабуларо нилъеца, я цоги абураб жо, цоги жо дарслъунги нилъее гӀоларо. Рузман къоялъ, мисалалъе, босилаха гӀемерисеб вагӀза-насихӀат рагӀунеб бакӀал. Ялъуни бокьараб мажлисалде ккараб бакӀалъ, тӀахьазда батула шартӀ бугила вагӀза къабул гьабиялъе, вагӀза гьабулев чиги, вагӀзаялъухъ гӀенеккулев чиги чехь чӀобого вукӀин. Гьаб мукъулукъалде щвезегӀан кваназеги кванан, гӀугьи рехиялде хӀал щун вугев чи, досул ракӀалъ вагӀза къабул гьабуларила. Гьебмехалъ башвалацинги нилъеца доб рузманалда вагӀза щайда халалъула буго. Цинги доб сура нилъеца цӀалулеб какилъ, доб щайда халатаб цӀалула буго. Чанго батӀаб чӀалгӀин баккула гӀибадаталдехун. Гьагъаб чӀалгӀин букӀун гуртӀизе ракӀ чӀобо, гьаб чехь чӀобого букӀин шартӀ бугила батула тӀахьаздахун вагӀза къабуллъизе. Гьединго нилъее борцине, нилъерго рекӀел ахӀвал-хӀал цогиги бигьа букӀуна, диналъул вацал. Цо пуланаб аяталъ нилъее асар гьабичӀеб мехалъ, аварагасул хӀадисалъги нилъее асар гьабичӀеб мехалъ, гӀуламаазул рагӀиялъги нилъее асар гьабичӀеб мехалъ, гьеб мехалъ нилъеда лъазе ккола доб буго рекӀелъан бачӀунеб сигнал, ракӀ мунагьаца сверун ккун буго, цин доб чӀобого гьабе. Мисалалъе босани, цереккун рукӀарал салафал, мун Аллагьасукьа хӀинкъайила абураб рагӀи дозие гӀолаан. Дозул черх сородизе байбихьулаан доб рагӀабаздаса. Жакъа нилъее доб рагӀиялъ гӀей гьабуларо. Мун Аллагьасукьа хӀинкъайин цо пуланаб жоялъе цо чиясде абунаха, тӀоцеве духъго балагьила бачӀунеб дуе жаваб. Цинги дир жаваб кьезе кколарин абула, чанго жо абула нилъеца. Гъоб букӀуна нилъее рекӀелъа бачӀунеб сигнал, нилъеца хӀаракат бахъизе ккола доб ракӀ мунагьадаса чӀобого гьабизе. Гьеб мехалъ кинабго иш нилъер лъикӀ букӀуна. Аллагьас цинги доб гьабулеб нилъер дугӀаги добги къабуллъиялъе сабаблъун ккола. Аллагьас тӀоцебе диеги хадуб нужееги тавфикъ кьеги Аллагь разияб хӀалда гӀамал гьабизе, гьабулебниги гӀамалги ракӀбацӀцӀадго гӀицӀго Аллагьасе гӀоло гьабизе. Аллагьасги нилъ гьаругеги ахираталъул рокъоре щвараб мехалъ чӀорого хутӀарал гӀадамаздасан. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.